Karsel ang bagsak ni Ralph Beldad kan Barangay Bugtong, Legazpi City matapos na subot magpositibo sa ginibong bypass operation kan Daraga MPS asin PDEA Bicol sa Purok 1 kan Barangay Kimantong Daraga Albay kang Hunyo 10. Napabakalan ni Beldad ang pusher wiring sarong transparent plastic sachet, lawgang illegal na droga karibay ning 2,000 pesos. Dangan digdi naman dinakup kang otoridad. Apwera kaini, na-recover pa sa posisyon ni Beldad ang anum na pidasong transparent plastic sachet, laog man ang pigtutubudan na shabu, na may gabat na 15 gramo o kantidad, 102,000 pesos ang street value. Ini po sa tuyanganing suspect, magkapirang beses naman po ininadakop sa parehong kaso po. Dati na siyang nadakop sa Legazpi. Siguro ang ginigibo niya, digdi na siya nagbebenta sa Daraga kasi mamomonitor siya sa Legazpi. So, iningunyan ang parokyano niya, mga taga-Daraga or minsan, tigisin daw nag-iilingan kang mga parokyano. Sa impormasyon, haloy ng pigbabantayan kang otoridad ang sospek. Pinapaabot po kang Daraga Police na wala po kamong lugar dito sa Samuyang Banwaan. Kung kamo po na-involve sa araw kaya na mga kipo, punduhan na po ninda. Talaga po, sinda po talaga, hinahanap kan sa tuyang mga kapulisan. Sa presente, nasa kustudi na kang nasambit na ipaturang na-recover na droga sa sospek na naampang sa kasong pagbayular sa Akta Republika 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal